Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Sik'imiramanta sit'ikiramantawan. Uj kuti allin llank'aj sik'imira kasqa. Pay sapa p'unchay mikhunata chirimit'apaj jallch'ananpaj sinch'ita llank'aj kasqa. Manataj sit'ikiraqa ajinachu kasqa. Payqa mana imatapis ruwajchu kasqa. Tuta p'unchay takillaj kasqa. Qhepan p'unchayqa chay sik'imira llank'ashajtin sit'ikira rikhurimusqa. Ajinatataj nisqa. Haku, mayupi wayt'amuna. Sik'imirataj kutichisqa. Mana riymanchu. Noqa mikhunata tantanay tiyan. Chirimojtin chayta mikhunaypaj. Usqhay usqhayllata mayuman chinkaykusqa. Qhepan p'unchaytaj watejmanta rikhurimullasqataj. Chanta nispa. Ñoqa kay jinata waqachisaj, qantaj tusunki. Sik'imirataj nisqa. Mana, ñoqaqa mikhunata tantanallaypuni tiyan. Chirimita qayllamushanña. Ajinata pisimanta pisi sik'imiraqa mikhunata tantallasqapuni. Ashkha wasinpi kajtintaj punkunta wisq'aykukusqa. Mana unayninmantaj sinch'ita rit'imusqa. Sik'imiraqa wasinpi q'oñiylla ashkha mikhunayoj kasqa. Jinallapi uj p'unchay pichá punkunta takamusqa. Sik'imiraqa kicharej risqa. Jawapi uj tullu llakisqa ila sit'ikiralla kasqa. Paytaj nisqa. Wasiykiman chimpaykurichiway, ama sajrachu kay. Manchayta chiriykushawan, manataj ni imata mikhunichu. Yarqhayniyoj kashani, uchika mikhunata qoriway. Sik'imirataj jatun sonqoyoj kasqa. Sit'ikirata wasinman chimpaykuchiytawan mikhunata jaywaykusqa. Chaypi nisqa. Noqa llank'ashajtiy, qan mana ni imata ruwarqankichu. Chayrayku, kunanmanta ñawpajman mana qhellachu kanayki tiyan. Sit'ikira ch'inllamanta uyarisqa. Chanta ajinata nisqa. Arí, ñoqa qhella karqani. Kunanmantapacha ñoqapis llank'asaj. Pachi qanta niyki, jatun sonqoyoj kanki. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.